Verienenn. Voilà. Ah, petra eo e galleg ar c'hil hag ar verienenn? Petra? La cigale et la fourmi. Ha m'ho peus c'hoant mont war YouTube, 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 evel hor euh, Per Argo o tibunañ ar c'hil hag ar verienenn. Hag he deus cheñchet un tammig peogwir aze da skouer e vez lavaret gant tizh, da lavaret eo ah ya, kaer e noa furchal gant tizh. Petra eo tizh evidoc'h? Petra? Mont buan? Ya. Ya, me, kredabl-bras ne gomprene ket peogwir eo a lavar kentoc'h gant R. Hein? Setu neuze eo a lavar ganti. Kaer en doa furchal ganti ha mont a ra memestra kwa. Hag ez eus un enrolladenn ivez 'barzh Dastum hag emañ Herri Prigent, non? Tad Denez Prigent pe anv eo? Herri. Henri. Henri, o tibunañ an dra-se. Hag amañ neuze, a ya, ret eo din lakaat voilà. Ar c'hil hag ar verienenn. Ar c'hil rouz o chomet ennañ da ziskanañ e beanañ n'he doa ket met bevañ skañv pa voe deuet an avel viz. Kaer edo ar furchal gant tizh ne gave na preñv na maon, seurt da lakaat ouzh e staoñ. Hag hi da di an amezegez, ar verienenn tost o chom, da c'houlenn evit he ziegezh da vont betek an heol tomm un nebeudig greun da brestañ. Touiñ a ran e teuin d'ho rentañ, emezi, da vare ar foenn hag interest bras ouzhpenn. Herveien da brestourez ne vez kavet e nebeleac'h. E-pad an hañv, petra 'raer? eme-hi dichek d'ar baourez. Kanañ laouen noz ha deiz evit plijadur va nesañ? Kanañ? Labour skuizhus feiz. Mat eo, kit da sutal bremañ.